Gran sikse pou 11em edision Food Festival dan Grand Baie La Croisette. Le 29 ek 30 septam 2023, ti ena enn lafoul monstre lor esplanad ek food court. Bann klian abitie ek viziter finn deplase pou aste bann meni ki pa ti depas 200 roupi. Ti ena long lake devan bann stand kot ti pe vann burger, chips, dumplings, tacos, iced tea, pizza ek pouri. Piblik morisien ek touris pa finn ezite pou zot danse avek lanbians mizikal group Anonym ki ti pe zwe lor rooftop. Avan nou ale, bon, mo demann zot, silvouple, de met enn bon lafay ansam. Tou Morisien ki la, avek, biensir, lezian vini isi. Bann organizater inn exprim zot satisfaksion konsernan partisipasion popilasion dan zot food festival.